Forum for Hills Autonomous State Movement along klembang Kong Rongpi lapen arisangho atum pherangke mei kangni pon Volongkom Aji Irrigation IB along. Patumi Paipai chiklo niphai 28 arni Volongkom Aji along Forum for Hills Autonomous State Movement along klembangphu Kong Rongpi lapen arisangho atum pherangke mei kangni pon nangkok alamthe ke Pradip Terang mate P Dili Terang alongle Safira Begum pu keche aso abang P Dili Terang alongle kacherai det aputhaksi pherangke mei ingni ponlo. Volongkom Aji pen Napoleon Terang, News First Karbi Anglong. Lake rat aso aphan si thanchot mati. Leaders atum abangke rat aso aphan laso than nang dei. Seta itum abangke kopisi keklemji ma, kopisi kachingvai tang ma, hala itum klem kernang. Lapu mati. Rat atum nangchonghunthe thepo, kechonghu alam thanpo nangne. Itum kechonghu thek atum ma, itum chonghu nangcho nanghojong nang. La mati alam ke. Hini alam. Non kedamtang. Di MLA ahut ta 26 constituency aphan nomor nomin along 1 lakh, 1 lakh, 1 lakh, 1 lakh kam keklemji aphan akehai Bikram Hanse pen Sersing Bey enamdetlo. Non mephi kaihu nangkaihu hedetlo. Seta amehong vang kerpo kali. Kaidunde te pu amatsi kaidun choklo. Kaidun chok aphi nomor nomin pen Hanse Bikram aphan. তুমি মোৰ তাৰ পৰা লৈ যোৱা 26 লাখ টকাটো ঘূৰাই দিয়ক। Bikram Hanse non jipi na. Mita nangkailang poisa nangkailang. Sidha la. Lasi lapuson keklemlo pulo tangte rat aphan ko-an lo atovar kejapon thekji. Di. Lasi non nangthan tha. Congress pen ke itum ke e-ok si do-un-e, keche aso pen ke itum ke chelang-un-e pulo. Bikram pen Sersing Bey ke. Ha. Gaurav Gogoi along damsi anung chorte bamo mapla pa ilam alo. Non ke APHLC atum ke Congress lo. Ahok alam ke. Pakka ke Congress lo. Dei, Karbi Anglong arat arju payment non APHLC atum ke Congress lo. La MLA atum alliance pu rat aphan chobai bai dopo. Inglong bak ta haidunde pulo tangte Congress lo. J I Kathar aphrang te Congress lo, neli si dodun tang bang. Lasi manghudun nangne lapen ke chepalak un thap nangne. Lasi neli puji bang ke Forum for Hills Autonomous State Movement atum netum kam klemponlo. Alangtum ningkan kethom phli, ningkan throksi nangkep klem-etlo J I Kathar atum seta netum ke chiklo jonthom ta chok. State level netum patanglo. Central level netum patangpo. Non September first week jongsi netum talks aphan dam thekthedet pulote, netum aphan halatum kipu nangpangcheng tame, nangkasorsa pangcheng tame. Seta pini kilu det arat atum aphan J I Kathar abang poison pilo, palu thu metlotlo. Latum ke hemprek pale anang kalile, hemprek pale chingki kalile. Are kopisi kalidet na. Lasi J I Kathar atum puji bang alalo. Mo netum hemprek le vande seta duplicate hemprek pusi nangpuji. Duplicate hemprek pusi nangpuji. Thik ase. Non isi langdam na. 1951 pen kevang atum an aphan ke J I Kathar ma kapu. Latum aphan ke pinangji pu kedi. Tuliram Ronghang ta lasonsi kipu. Kopilo ante dak kacheprek lo lang ke. Longle phelang amafia ke komatsi CEM Doctor Tuliram Ronghang ta labangso amafia ma, J I Kathar ma langdam na. Number one point ke neli ladak pen nangkekapji ke le halo. Chingvai-etlo, tribal land pusi itum ke punangji. Athe itum tribal pen cherap-pet pen iphan nangpahaidetlo pulo tangte, tribal land pule punang, Karbi Anglong land lapen Karbi Anglong Autonomous Council pule punangnelo pusi nangthandaklo lake. Laso pensi chehoksi tribal atum J I Kathar along kevangji aphan atovar nangchiridunlo. Tribal land pu pen ajok dei. Tribal land pulo tangte kaprek kaprek ajo pen kevang, ha China pen vangpo, Bhutan pen vangpo, a tribal atum aphan, latum aphan ta longle patta, voter list pinangji puko. 180 days jongsi keplenglo pulo tangte Rongpi asangho, tribal atum aphan ke pi-et nangji. Bahari dusmon Karbi Anglong aphan J I Kathar keklem arlo arlo. Nanghijitpik arlo arlo. Lasi alangli mission ke lahelo. Bhate maro na bate maro, hedi? Alangli mission ke daksi do. Bhate maro na bate maro. Tar mane Bengali alam hobdo lo lake. Theni pensi arnukhung alam lake. Bhate maro na bate maro. La bhate maro na pu abangke, an abangke pecholong bom na pulo. Bhate maro na, thangta biri an aphan ke. Peheno duri. Bonta bate maro pu abangke, bat pu ke tovar aphan lo. Sita atovar abangke bon pithim nangji dei pulo. Dei, lasi labangso mission along kengkam nangpachejor ke, akehai J I Kathar aphansi labangso mission along kengkam nangpachejor. Neli ke nangchetokdundeji, J I Kathar si Karbi arat aphan hemprek vanpi thek pulo tangte, Karbi Anglong arat la J I Kathar kelong kedodun a-group along vang-o, inut bak neli along pen agreement chetok nang. Kopima chukti kechetok nangji, koson agreement man hai pulo tangte neli along vang-o, agreement chetok nang. Alang evan thekthe. Neli pulo, neli alangtum van thekthe, J I Kathar van thekthe. Komatne van thekji pulote neli along ketok nang, thek pulote, hai pulo tangte. Pinso pulote alangsi pinso nangji. Hem putang thum dokok pen dak pen di, live dam reke lake jok athe. Live dam reke jok athe. Tumi nelitum hadak kechi aso aphan Kathar le along. J I Kathar group inut nangpadun longle. Inut nangpadun longle. Ning do. Pijar pijar kachesong. SSC Youth Front atum nangchesonglo. Ale choni aphan atum bor-ilo. Angkrak bor-ilo. PGR, VGR kachesong along, nohok kachesong ta J I Kathar group dundun longle, J I Kathar pen tengche. Dei. Lasi, kijutsi ke pini, aphu kedo, kamatha thek ajakong do-an ke, J I Kathar atum nong pevang. Nong kedolang ke kamatha thekthe atum. Lapen ke kachinine kilu atum cholo. Non Rajen Timung abang kopilo jotang tu. Rajen Timung abangsi alek pa idun aji pu. Itum kechokche an alek ke kekat lo pot wali, laphan pi idun agam panghor pon enang pu mati di. Are Rajen Timung ta inut esen amonit. Pani kilu abang kali. APHLC tong ato ke kere nai abang lo pule puno, kachini nai abang lo pule puno. Pini arni APHLC la-an angdeng kevang unta, J I Kathar group kevang unta. Rajen Timung dokok ajoine si penang an kevang un. Kalima? Kalang mati. Non ke, la Rajen Timung kaju amat APHLC J I Kathar along pen, kechokche do-an ke Rajen Timung aphan pa-idun thai nangkok kali pusi atum jingmai. Bang Rajen Timung chethan-etlo. Ha ta pangrum puta latum chodetlo, ta pangrum puta latum chodetlo, dak ta atum chechongdamlo, Guwahati tuli aphan latum si nangtoilo. Di, apor isi. Inglong Kiri, Teron asangho, amen neli pudetpo, Dabang pusi pupu, dei. Dabang pu alenghai Teron asangho aphan. Non angku humri dam tame, arju dam tame. Dabang alenghai aphan J I Kathar atum toilo. Poisa abang ke enamot. Thekaling enamot. Sita dhora pakuri ri dei. Police atum mati latum ke. Police alongsi bebohar mati. Sur koro, dhora noporo. Tumi sur koro, kintu dhora noporo. La mati di. Chonghulo pulo tangte dhora puri ri te netum nangchudun longpo. Sita dhora puri lote netum ke nangbi nangdunde. Jo. APHLC J I Kathar group atum lasonsi keklem. Amat Dabang pu alenghai aphan CM along pen pachingki damlo, poisa pavan bomlo, J I Kathar group atum meeting soso soso bipon longbom kedamtang. Amat PS pinso nai. Hem putang thum dokok pen dak pen di, live dam reke lake jok athe. Live dam reke jok athe. Tumi netum hadak kechi aso aphan Kathar le along. J I Kathar group inut nangpadun longle. Inut nangpadun longle. Ning do. Pijar pijar kachesong. SSC Youth Front atum nangchesonglo. Ale choni aphan atum bor-ilo. Angkrak bor-ilo. PGR, VGR kachesong along, nohok kachesong ta J I Kathar group dundun longle, J I Kathar pen tengche. Dei. Lasi, Kijutsi ke pini aphu kedo kamatha thek ajakong do-an ke J.I. Kathar atum nonke vang. Nonke dolang ke kamatha thekthe atum. Lapen ke kachini kilu atum chot. Non Rajen Timung abang kopilo chotang tu. Rajen Timung abang si alek pa-idun adi pu. Itum kechokche an alek ke kekat lo apot kali, laphan pi-idun agam panghor pon enang pu mati di. Are Rajen Timung ta inut reser amonit. Pani kilu abang kali. APHLC tong ato ke kerenai abang lo pule puno, kachininai abang lo pule puno. Pini arni APHLC la-an angdeng kevang unta, J.I. Kathar group kevang unta. Rajen Timung dokok ajoine si penang an kevang un. Kali ma? Kalang mati. Nonke la Rajen Timung kajui amat APHLC J.I. Kathar along pen kechokche do-an ke Rajen Timung aphan pa-idun thai nangkok kali pu atum chingvai. Bang Rajen Timung chethan-etlo. Hadak pangrum puta latum chodetlo. Dak pangrum puta latum chodetlo. Dak latum chechongdamlo. Guwahati tuli aphan latum si nangtoilo. Di? Apor isi. Inglong Kiri, Teron asangho, amen neli pudakpo, Dabang pusi pupu, dei. Dabang pu alenghai Teron asangho aphan. Non angku humri dam tame, arju dam tame. Dabang alenghai aphan J.I. Kathar atum toilo. Poisa abang ke enamot. Thekaling enamot. Sita dhora pakuri ri dei. Police atum mati latum ke. Police ansi bebohar mati. চুৰ কৰক, ধৰা নপৰক। তুমি চুৰ কৰক, কিন্তু ধৰা নপৰক। La mati di. Chonghulo pulotangte dhora puri ri te netum nangchudun longpo. Sita dhora puri lote netum ke nangbi nangdunde. Jo. APHLC J.I. Kathar group atum lasonsi keklem. Amat Dabang pu alenghai aphan CM along pen pachingki damlo, poisa pavan bomlo, J.I. Kathar group atum meeting soso soso bipon longbom kedamtang. Amat PS committee atum, constituency committee atum, halabangso CM along damjoipo poisa ke namdam theklonglok ma, PS committee atum, constituency committee atum, Dabang alenghai aphan nerdun cheklo. Lake lapu helo keklem. Kopi chonglo lake. Ingsai nai. Comment pen. Ingsaidet. Ingsaidet aba party pen plungjui. Plungjui aphi ke Dabang alenghai abang ke pulo. Neli hang masi kedam. Alangtum damnon, hang damnon koda. Haladak meeting pachunai. Pu kam keklem pachunai pu aphan alangtum nangtoilo. Neli damlo pusi Dabang alenghai pulo kedi. Ani olang lo. Rajen Timung pada song helo kanghoi. Lasi latum akam ke lahelo. Kursing Timung lapen Sersing Bey atum hedi a-mission abang ke success lo. Tarne pilo pulote isi pangrumpetpo hilik longjok. He. Laso a-contract si latum ke RSS Bongo Sena along chuya. Ko-ansi RSS puji ma, ko-ansi Bongo Sena puji ma. Akam ke latum si arlo arlo ke klem pilo. Monit atum kam keklem kethek nai nai atum aphan hedi, APHLC J.I. Kathar group along hedi, thek muchot chot atum aphan ke list kuri si inut inut atum varlo, inut inut varlo. Kejutsi ke party aphan koipo J.I. Kathar abang ke. Rajen si phalang udak ke, Kong Rongpi atum si phalang udak ke, Rita Kramsapi si phalang udak ke, kopi te party ingtang lang pulole kechokche latum. Akoi longlo tangte J.I. Kathar ke hedi, alang kepajok plotpo. Son helo. 24 plus pun lason lagi. Lapen thu, jakas uta lapulo. Arlenghai si lapulo. Lasi, Karbi Anglong arat atum chini peme nai, kachepalakdun thabi akam thangta ave, J.I. Kathar group atum along, pini apor chepadam thabi atum thang kam ta ave. Lasi, alanglitum ke, election chepahai aphan chot. Election hailo pulo tangte, alangtum ning hangling klempo. Laphan mati di, J.I. Kathar atum hai. Sita pini itum, Forum for Hills Autonomous State Movement. Ilitum ke, election chepahai aphan kali, hemprek kachepalongji aphan. Lasi pini Karbi Anglong arat aphan neli pulo. Hemprek amen pen ke, badu arat chari asong atum ta, political party atum ta, hemprek amen pen ke, rong arlo nangpadut longri. Vote kethur atum ke, hemprek amen pen aphrang ta ningje bomlo. Mo ta ningje bompo. Lasi hemprek kenangji ahok hak pulo tangte, Forum for Hills Autonomous State Movement atum abang hemprek hang bomlo ahokpet, cherapdun noi. Jongsi ahokpet hemprek aphan akenang, akar-i, ahokpet pulo tangte, Karbi Anglong arat aphan lahelo neli choningri abang ke. Ako jongsi, netum ke alam si puchoji, hemprek kelong tame longle tame, alam si thansa en ta chok. le pulo, pulo tangte halale son alam lo. Sita ahok pen hemprek nangji pulo tangte pini Forum for Hills Autonomous State Movement along cherapdunnon, hemprek longvekpo lake 100% guarantee neli nangchetokdetji. Hamphang asong ahoi neli nangchetokdetji. Ningkan hini angbong kemesen a-result nangpithekthe pulo tangte neli guarantee nangtokdetji. Neliphan nangbisar tame langlete. Nangli ahut so ahut sonsi kaningje apot, pini pi apot son cheplangkledet. Halabangso neliphan nangnep tame neli nangchechakdundetji. Athe pilo pulote itum choro nangji, aji noi di, akehai Doctor Tuliram Ronghang. Ajir dingtui pen kachesong, ajir dingtui pen kehang hemprek bang nangpipo pulo tangte Doctor Tuliram Ronghang nangkipi hemprek ke-en nangne puke pu nangnelo. Chijai kathak lapu brainwash nangji aphan. Doctor Tuliram Ronghang nangkehangpi hemprek ke accept nangne pusi J.I. Kathar atum ke rong arlo pachetak. Itum si van nangji. Alangtum ante thithe te pulo. Te alangtum ke party registration ta kuri ahe ta meaning ke thepi. Duplicate party atum ke. Non itum ke APHLC Rose Arjan hedi, lapen ke Inglong Arjan doji. Original APHLC ke Kong Rongpi atum helo, neli ke vice president lo. NGO ta kali, jat ta kali, nanglang dolo, asimbu ta larvoi avelo lake. Original APHLC along kedo dun, kam keklem dun, James Hanse sir, Peter Tisso sir, along karjapdun kluk, vice president Kong Rongpi helo. Duplicate atum puke kaite napit, kopine aku, kopine jongali, kopine langoi lake, original pu un-e, Karbi Anglong arat chini pemenoi, independent. Lalo, chini nangji. Ta itum aton kedo Karbi arat ke luhok, luhok bedi di. Bang ipolik. Lasi, J.I. Kathar abang ke hanthor hannoi kecho Karbi atum aphan an, a-brand lang-etlo. J.I. Kathar ke akur ke hini mati ko. Alang ke isi ke Medhi, Karbi Anglong alote Kathar. Alang ke Medhi, apo adin pen ta latum ke Karbi Anglong aphan ke aning dokde, Karbi akhei pen ke aning dokde si, latum ke Medhi. Di, Basa Kathar puke, Basa Kathar ke dire mati ko di, Bongsodhor Medhi pulo apo adin pensi. Ma Medhi akur dunjuilo, Medhi akur dunjui pen, J.I. Kathar ta athak upgraded. Upgraded pen ma hala piso ta di, inut officer hala longlong. Ason athak chino asomar atum anta hedi. Karbi a-o avi ave, Karbi bak agjinso ave, Karbi akhei aphan ke achi ta ave. La APHLC J.I. Kathar along kidun prok atum he, keningje tha. Ha atum ke basa ba serious ani. Lasi, lason amonit aphansi, Karbi Anglong along akithe khok nangji puke. Kilu atum lo itum. Kilu atum lo la. J.I. Kathar along keton prak atum ke. Lasi, J.I. Kathar along bangkethom atum do. Kursing, Sersing, J.I. Kathar. Atum bangkethom ke bate maro na, bate maro na, bate maro pu atum lo. Dei, latum ke pini chingvailo, batai batai J.I. Kathar group atum chingvai chingvai pen. Chepahai vek nangji ma, chepahai nangne ma? Chepahai vek nangji. To chepahai vek nang pulote, batai pho election thurdet pen ta thang akeme a-result ta longle apot, Angtong Ingti Kathar aphan president bak si nang pu amen pen abatai batai chingvailo. Halabangso akeme abidi thangdet ajoine Rajen Timung aphan sor phlotlo. Stephen Phangcho aphan ta sor phlotlo. Ke-ongdung atum aphan sor phlotlo. Min ke lahelo. Tar mane APHLC pu J.I. Kathar atum ke APHLC kali mati lake. Duplicate mati. APHLC original ke non itum Kong Rongpi atum mati di. Mir Arjan, Gulap Arjan atum mati di. Alangtum ke duplicate. Hala ke APHLC pu kali. Hala ke J.I. Kathar party pulo. Jok pata lake support longle. Angtong pata support longle. Komane Rajen Timung pata support longle. Matro J.I. Kathar party. Lake J.I. Kathar mo kupik lang kali. J.I. Kathar alongsi mo ke sar kekri pen thilo pu tangte party dak thidun lokpo. Lake